dusoma rero mu gusubira mu Vyagezwe ni igice ca gatandatu umurongo wa gatandatu kugeza ku murongo w'indwi. Ni mirongo ibiri gusa, ni mirongo mikeya. Gusubira mu Vyagezwe igice ca gatandatu indwi havuga ngo ayo mabwirizwa mbageze uyu munsi azahore ku mitima yanyu, muze mugire umwete wo kuyigisha abana banyu, muze muyahoze mu kanwa iyo mwicaye mu nzu, n'iyo muriko muragenda mu nzira, n'iyo muryamye, n'iyo muvyutse. Tuvuge tuti amen. Iyo ni mirongo mike, mugabo reka duce dusubira haruguru kuva ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatanu. Aya majambo Mose avuga ngo nibwirizwa rikuru, ngo ibi nivyo vyagezwe n'amateka ashinzwe n'Uhoraho Imana yanyu yageze kubigisha kugira ngo muze muvyitondere mushitse mu gihugu mugiye kuzoja bukiramwo, ngo mucegukire, ngo mwubahe Uhoraho Imana yanyu, mwitondere amabwirizwa, ngo mwubahe Uhoraho Imana yanyu. Ku murongo wa kabiri ngo mwitondere amabwirizwa yiwe yose n'ivyagezwe vyiwe vyose, ivyo mbagera mwe n'abana banyu n'abuzukuru banyu iminsi yose y'ukubaho kwanyu, kugira ngo mubone kuramba. None rero yemwe Bisirayeli, ni munyumve muvyitondere kugira ngo mumererwe neza, mugwire cyane, muri mu gihugu gitemba amata n'ubuki, nk'uko Uhoraho Imana yabasogokuruza yabasezeraniye. Nimwumve yemwe Bisirayeli, Uhoraho Imana yacu niwe Uhoraho wenyene, kandi mukundishe Uhoraho Imana yanyu imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose n'inkomezi zanyu zose. Aya majambo nk'uko twabivuze muraza kubona mu vy'Uhoraho yari karavugana n'Abisirayeli bicishije mukozi w'Imana Mose. Hari ibintu bitatu bikuru bigize ubuzima hampande y'urugendo bari bamaze kugira, abatagendanye n'Imana, abatumviye ivyagezwe vy'Imana bagapfa abandi barorera. Mose ariko arababwira ati Imana ni yayindi, ubu igihugu mugiye kujamwo kifise amategeko, ni Imana iriko irabaha amategeko. Murazi mu buzima nta hantu na hamwe umuntu uzosanga ari mu bintu canke ari mu kintu kitagira amategeko. Naho baha mu ishengero hariho amategeko y'ishengero, amategeko y'abizera, amategeko y'umubiri wa Kristo. Mu mihira hariya tuba hariyo amategeko yaho. Hari abantu rimwe na rimwe bagomba kwitiranya ishengero, bakagomba kurigira kurya k'umuntu ategeka urugo rwiwe. Ingene umuntu yitwara muri famiye yiwe hariya akagomba kuza no kuvyitwara gutyo mu ishengero. Mu ishengero hari amategeko. Abarongozi b'ishengero bahari ngo bubahiriza ayo mategeko, mugabo nabo nyene kandi abaraba uko Imana ihana icaha gikozwe n'uwari we wese, kuva ku murongozi n'abandi bose bakozi bakorera mu ishengero. Bivuga ngo barenza amategeko, iryo tegeko rirabahana. Nariko ndavuga ko ubuzima bwose bugizwe n'amategeko, ndavuga ku mategeko y'ishengero. Ntihagire umuntu ashobora kugereranya ishengero ngo arigereranye na famiye yiwe. Ntihagire umuntu ashobora gufata famiye yiwe
ngo ayifate nka famiye yindi, kuko famiye iyi irafise amategeko yayo, urugo rwose rurafise amategeko arugenga. Si ivyo gusa, tuvuye mu vy'imiryango, nta sosiyete n'imwe, nta shirahamwe na rimwe muzosanga ribaho ritagira amategeko. Kandi uroye muri iyo sosiyete utamenya amategeko birashobora kugutera ingorane. Amategeko rero ni ikintu gikomeye, n'uhoraho yariko arabibwira Abisirayeli mu gihugu bagiye kujamwo ko ari ngombwa ngo bubahirize amategeko. Amategeko rero igikorwa cayo nukurinda akajagari. Hajya mu buzima bwacu twese dusanga atawusa n'uwundi. Leopold Sizayi na Izayi Claude, umwe wese arafise uko ameze. Mugabo uko umuntu ameze kugira ngo ubane n'abandi bivuga ngo ukumeze gutegerezwa kuguma ari ukwawe, mugabo kugira ngo ubane n'abandi utegerezwa kugira amategeko abahuriza muco muhuriyeko. Ejo twari ko twiga icigwa iki kivuga ku bijanye no kwiteza imbere mu bikorwa, gukora ibikorwa by'amaboko kugira ngo twiteze imbere. Aho twasanze hariho abantu bagiye barahura n'ibibazo bitandukanye bari mu mashirahamwe. Amashirahamwe usanga harimo abantu batandukanye, muri yo usanga harimo abantu bafise imico, imibereho imeze nk'iy'intambwe, karakteri. Abandi usanga bameze kujya kwingwe. Muri abo twarabonye abameze nk'inkoko, abandi bameze nk'inzoka, abakatanu bameze nk'imbeba. Abo ugereranije iyo mimerere y'ivyo byose mvuze, kimwe kimwe cyose gifise ingene kimeze. Kandi ko abantu bameze muri ubwo buryo, murazi inzoka ibiyiranga n'ububeshi n'uburyarya. Mbe burya abantu, hariho abantu b'indyarya kandi bababeshi? Mubakijijwe hoho babamwe? Birababaje. Mu bantu b'Imana harimo inzoka, harimo imbeba hoho. Imico y'imbeba igivye itarimye, wewe urarima nayo ikazi karya, ushira mu mufuko igatobora ikarya mutabivuganye. Inkoko mu kameremere kayo irarya, mugabo kandi iragwiza umwimbu. Ivyiriye burya ntibibi mfagusa. Uyihaye ibigori nayo iguhiki, iguha amagi. Kamere k'intare nayo ni kamere nyabaki. Kamere k'intare ni shefu, aho iri hose igomba kuba shefu. Ugize amanyama ku ntare iratabura, iramwa. Ivyo byose mu byo twize twarize ko abantu nabo nyene bafise iyo mimerere uko kuntu bameze. Iyo bari mu bintu rero haraho usanga harimo abantu bashobora kubitunganya neza, harimo abantu bashobora kwitonda n'ibindi. Abayigisha bagomba kumenya ivy'ivyerekeye ivyo, goza ku munsi wa gatandatu uko niho bari kubatwigisha ingene usanga hari abakozi b'Imana batagomba kwitwara nk'abakozi b'Imana, mugabo usanga bariko barononera abandi. Mu miryango co kimwe, mw'ishengero co kimwe, aho umuntu abaye hose uzosanga abo bantu bahari. None Mose arabimenya ataba abantu ubwo bumeremere bwose narabubabonanye igihe twava muri Egiputa. Narabubonye kandi ababukoze gutyo. Imana idahishwa ubutambwe bw'intambwe, ubugwe bw'umuntu agendana, ububeba bw'umuntu agendana, ubuyoka bw'umuntu agendana, bose bahonyereye mu bwaragwa. Mugabo bagiye kuja bukababwira ati hariya rero kiya gihugu mugiye kugendamwo, umviriza ndababwire, mugomba gutekana kurikira ibi uwo harahavuze.
umurongo wa mbere n'uwa kabiri uza kubonamo ibintu bikomeye cyane, ahavuga ngo ibi nibyo byagezwe n'amateka ashinzwe uhoraho Imana yanyu yageze kubigisha, kugira ngo muze muvyitondere mushitse mu gihugu mugiye kujabukiramwo ngo mucegukire, ngo mwubahe uhoraho Imana yanyu, mwitondere amabwirizwa yiwe yose n'ivyagezwe vyiwe byose, ivyo mbagera mwe n'abana banyu n'abuzukuru banyu iminsi yose y'ukubaho kwanyu, kugira ngo mubone kugira gute kuramba. Ejo turi muri seminaire cyangwa turi mu nyigisho z'abapapa, twariko twumviriza ibintu bitumbereye imiryango. Murazi mu miryango habamwo serugo, mu miryango haba inarugo, aba gatatu n'uruvyaro. Kandi abo bantu bose umwe muri bo yononye, bivuga ngo bigira ingaruka ku muryango wose. Uwuza ku rugero rwa mbere ari we serugo, ari nawe twari twicariye duhaye tuvugana iby'itegeko rya serugo. Serugo yononekaye bene data, serugo yibagiye inshingano ziwe, bivuga ngo ibindi byose birononekara. Mbega mu ishengero hariho abapapa ba serugo badashobora kuzuza inshingano mu ngo zabo, hariho abo byananiye, hari ababera intambamyi urugo rwose kandi aribo barujejwe. Inarugo we arashobora kuba intambamyi z'umuryango. Mbega abaye intambamyi z'umuryango, umuryango uratekana. Aba gatatu, abana bo barashobora kuba intambamyi z'umuryango. Abana babaye intambamyi mu muryango, umuryango uratekana. N'aba bantu batatu rero uhoraho yari karavuga, ahereye kuri serugo agasubira kubakurikira ati nimwashika hariya hari vyitondegwa, hari amabwirizwa y'uhoraho. Aho yavuga amabwirizwa niki? Uravye amabwirizwa kuva muri Edeni uraza kubona Imana yarashizeho amabwirizwa, irabwira Adamu ati ivyitondegwa muri iri tongo niki, ivyemererwa muri iri tongo yose urashobora kurya ivyo ushaka, mugabo igiti kimenyekanisha ikibi n'iciza ntuzurye ko, kuko umunsi wakiriye ko uzopfa nta kabuza. Giciye mu buryo bumwe canke ubundi caruhiye kuribwa canke nticariwe. Mugabo kandi carariwe, mwibaza ngo inabayazane yari Adamu, niwe yacamuye ku rugezo rwa mbere, niwe yacamuye. Camuwe nande? Umugore niwe yacamuye, ararya arazanira n'umugabo ararya. Mugabo usomye Bibiliya ikubwira ko ari icaha cande, ca Eva, ca Adamu. Bivuga ngo ishingano ku rugezo rwa mbere ryahawe umugabo. Adamu niwe yahawe itegeko, kandi kuba atajujuje bivuga ngo ico Imana yavuze carashitse. Ubu hari ikintu citwa urupfu gihagarika umutima umuntu wese, arwumvise iyo ruzananye hose aratinya. Mugabo naho atinya, agatinya ibyo ataruhira gusiga. Ni ibintu bibabaje. Mugabo byose byavuye hehe? Umugabo atagumije inshingano yiwe. Abapapa tubamenyeshe yuko ishengero rya Kristo yakoye amaraso riragereranywa gose n'umutwe ariwe mugabo muri famiye. Kristo n'umutwe w'ishengero, mugabo umugabo nawe n'umutwe w'urugo. Hari ibintu bibabaje, jewe nirirwa ngaha nakira abantu bafite ibibazo bitandukanye, mugabo birababaje abagabo usanga baratakaje inshingano zabo, ugasanga umuryango warahungabanye kubw'umugabo yatakaje ikibanza ciwe. Ejo twari dufise inyigisho zihamagarira abagabo kugira ngo mumenye ko hari igikorwa Kristo yakoze yitanze ku musaraba,
aremera ubugingo bwiwe arabutanga kugira ngo acungure abantu ari ryo shengero. Abagabo rero bategerezwa kugira inyifato nk'iya Kristo. Kristo yitwararika ishengero yakoye amaraso mwijoro kumurango, araribungabunga, naho turi babi mugabo we si mubi, akomeza kutugirira neza, aradusengera. Mbere muzobona abantu babi muri buno buzima ubona umengo nibo baroraniwe kuruta abagororotsi, kandi ivyo byaramuteye ikibazo. Yobu arabaza ati Imana ni kuki ingo z'abagororotsi hari ibibazo, mugabo ingo z'abatubaha Imana ugasanga baragasaye bamerewe neza? Mugabo Yobu Imana yaramubwiye ati reka ntashohagarika umutima n'umunyakibi, kuko aje uzomuronderaho wamubonye ntuzosubira kumubona, ahiwe ntuzosubira kuhabona. Hari abantu bagasara ugasanga bamerewe neza, bararoraniwe mu buryo bw'umubiri, mugabo ndababwire ngo ahiwe uwameze gutyo ntaguhagarika umutima, ko Bibiliya ivuga ngo ntuhagarika umutima n'inkozi z'ibibi. Mugabo umugororotsi akwiye kugumya inshingano ziwe. Nibyo Mose yari kabwira Abisirayeli ati igihugu mugiye kujamo rero amabwirizwa ni muze nimwashika hariya mwitondere amategeko n'amabwirizwa mbagera uyu munsi, kandi ibyo nimwahera kubikora muze muvyigishe abana banyu n'abuzukuru n'abuzukuruza. Tuvuge tuti amen. Hari ibintu bitanu uza kubona bigizwe n'aya majambo Mose yariko yigisha canke arikabwira. Ubwa mbere ni kumenya ayo mabwirizwa. Ayo mabwirizwa bari barayamenyeshejwe, yongera arayabasubiriramwo atumviriza nahari habayagararije hariya mugiye kuja. Ubwa mbere ayo murayazi. Icya kabiri muze muyitondere. Mbega abantu barashobora kumenya amabwirizwa mugabo ntibayitondere? Yesu yabivuze hariya mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu gice c'indwi umurongo wa 24 kugeza ku wa 27. Ntimwirigwe murasoma, ndakubwira ivyo nahasomye kandi niko biri. Yesu avuga ngo kumva no gukora. Ngumva ayo majambo wese akayakora asa n'umuntu w'umunyabwenge yubatse inzu yiwe ku rutare. Ngo isegenya naho yogwa inkukuri gatwaza bigasurira ku nzu yubatswe ku rutare, ngo nishobora guhenuka kuko yubatswe ku rutare. Uwo nuwumva ayo majambo akayakora. Mugabo uyumva ntayakore ngo ameze nk'imbura bwenge yubaka amabuye inzu yiwe ku musenyi. Iyi imvura iguye inkukuri gatwaza bigasurira kuri iyo nzu ngo isenyukira hasi kuko itamase ku rutare. Ayo n'amajambo Yesu yavuze kumva no gukora. Rero hari ijambo kuba barayumvise mugabo kuyitondera cari kigira kabiri. Kwitondera ijambo. Aha mwishengero turahari twumva amajambo y'Imana iminsi yose, mugabo kuyitondera ni kindi kintu kidasanzwe, ari naco Mose yari kabwira Abisirayeli. Ikigira gatatu kuyitondeye we ubwiwe ku gatwe kiwe. Ikigira gatatu nawe no kuyigisha. Hari abantu bamenye ijambo ry'Imana, abapapa bazi ijambo ry'Imana, abamama bazi ijambo ry'Imana, mugabo mu kanwa kabo batigera babwira abandi amabwirizwa y'Imana, ngo bababwire umugisha uri muri yo, kandi bababwire n'uwuyitondeye umuhezagiro azohezagirwa. Mose abibwira Abisirayeli. Iryo jambo ryitwa ngo kwigisha. Kwigisha bene data, icuri nico wigishijwe. Nimbura umuntu w'ikimazi ufitiye ikimazi umuryango wawe, warigishijwe, kumbura wigishijwe n'abavyeyi bawe. Abakuze batabagira barafise ababareze, kandi abo babareze barafise ivyiza babakuyemwo barabigisha. Hajya umuntu ni wasanga ari mwiza ugasanga umuntu afise ingeso nziza, abafise iyo yazikuye, abafise abamwibarutse, abafise abamutoje indero. Bibiliya yivuga ngo toza umwana indero nziza akiri muto azorinda asaza. Ivyo rero Yesu yabivuze ko mu butumwa bwiza bwa Matayo mu gice ca 28 umurongo wa 20
aho Yesu yavuze ngo umviriza ndabarungitse, nawe nyene hamane yo kubarungika yababwira ngo muvuge ubutumwa bwiza, abizeye muze mubatize mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Mugabo umurongo wa 20 uvuga ngo mubigishe kwitondera ivyo nabageze, umve ndi kumwe namwe iminsi yose gushika ku muhero w'isi. Kwigisha rero ni itegeko. Ejo turiko twiga twasanze imiryango myinshi batigishanya, kandi uko utigisha ijambo ry'Imana abujejwe, ndakubwire ngo isi izoba kwigishiriza. Umwigisha wejo yari karatubwira ingene isi yakuye hasi ikoresheje mukenge ka Satani n'abadayimoni. Ubu turafise amatelefone ngendanwa, izi bitwa telefone Android. Mbere abandi bo bavuga ngo urunganwe guno munsi ngo nurunganwe gwitwa WhatsApp, generation WhatsApp. Abana buno munsi no kuvuga abavyeyi babibaruka abagifise imyaka 5, umwana arize bagaca bamwugurira aka video canke bakamwugururira aga foto bagaca bamwereka. Nabo rero batumenya nkaki. Abana bino imyaka 5 abazi kumanipira, no kuvuga kugurura telefone kurusha na nyina yayimuhaye. Ibyo yugurura byose no kuvuga ngo uvyemera utavyemera, ubucuguruye telefone ukazibona bene kubisi bagomba kuyishira mu ndero yayo y'igishetani, y'iki-Freemasoni, y'iki-Illuminati. Bivuga ngo ubucuguruye ico bagusanganiza n'abakobwa bambaye ubusa, abantu bahenye. Ufa kugurura telefone gusa ukazibona gico citaye mu ikindi citaye mu ikindi citaye, ureka kuraba icambere uraraba ica kabiri, wikawushije ica kabiri uraraba ica gatatu, sivyo? Iyumvire rero umwana agakurana ivyo, kandi hari abana batabizi babagirisha umengo nibijwe bahaye babahereza, kumbe bariko bararoga, kandi atari bo babikoze, ari mugambi wa Satani ariko aragomba ngo urunganwe rwacu, urunganwe rw'abariho bose bonone kare, abantu bapfe mu buryo bw'impwemu. Mose abwira ababisirayeli, ujya murongo wa mbere n'uwa kabiri, murabe ibanga riri urimo cyane cyane wa kabiri, uvuga ngo mwubahe uhoraho Imana yanyu, mwitondera amabwirizwa yiwe yose n'ivyagezwe vyiwe byose, ivyo mbagera mwe n'abana banyu n'abuzukuru banyu iminsi yose y'ukubaho kwanyu, kugira ngo mubone kugira gute? Ngo mubone kugira gute? Kuramba. Burya hari ikintu Satani atwara abantu ntubishire ku mutima. Iyo abantu tabarereye mu ijambo ry'Imana ngo mwitondere ijambo ry'Imana, burya iminsi yawe yo kubaho ntugire ngo bari kirenga. Satani aragusamaza, harabasamariza mu kunwa ibiyayuramutwe, mu kunwa inzoga z'ubwoko bwose, mu kurongora abagore benshi b'ubwoko bwose, mugabe icabarondera kuba ari kuguhamba mu kinogo. Upfume wiba hashoboka hose, mugabo bironge, utiyumviriye ko bene kubirondera bashobora kugufata, kandi bagufashe ukaburoye mu mpimba. Ryari sinzi ko mwumvirije amakuru y'umuhungu w'umusambanyi yagiye gusambanya umwana w'abandi mu myaka 15, amusambanije umwana atwara inda y'igitwarire. Ayitwaye umukobwa aramubwira ati yamara jewe ubu ndafise inda yawe, imbanye yawe. Ati gwanje, ati yamara hariho ubuhinga bwo kuyikorora. Umukobwa amubwiye ngo ayikorore arirahirira, canke baragerageje iranka kwivira, burya hariho inda zisema. Burya umwana ari munda hajya gukoroka, hariho abavyifuza mugabo bikanga, bagafyira igitabikanga, bakanwa ry'amapere bitwa ngo nuburozi, mugasanga kabambiye kweri, kavuga ati jewe naho mugira gute simvayo. Umukobwa rero karamubanye ugwema biranga. Umuhungu aravuga ati ziranyazwe, amutumako aturaza kugira ngo tuvugane ingene vyogenda. Kumbe umuhungu yagize umugambi wo kumwimaririra, yaguze ikiziriko. Namakuru yaciye ku radio ndazi ko mwayumvise.
aramwica, ahejeje kumwica amufunga mu isashe, acarimba mu kinogo c'inzu yiwe, aca ashirayo. Bene data, ndagomba kuvuga ngo ikintu kibi cyose hajya satani nta kindi abagomba nukuguhamba gusa kugira ngo upfe utamenya Imana. Uwapfuye yarapfuye, mugabo wibaza ngo n'uwamwishe nawe yararokotse. We yararokotse. Abakurikiye urubanza yaciriwe w'ikibiriraho gwavuga ngo iki? Gwamuciriye urubanza rwo gupfa ubuzima. Ubwa mbere bamubaje ati ibyo wabigiriwe ngo ntiyari jewe, ngo nari nanyoye urumogi. Mbega kunywa urumogi hoho imbere y'amategeko uvuga ngo wanesheje kuko wangoye urumogi. Kunywa urumogi ibyo byo ntibihanwa n'amategeko. Mugabo kuko kunywa urumogi umengo byokoroha, kumengo yari yapayutse yagize ibyo atazi. Kuki ugira ibyo utazi? Ni ngombwa kugize ibyo utazi uhure n'igihano. Umuhungu yarahanwe ubuzima bwiwe bwose, bamuca ni miliyoni 10 zo guhereza umuryango w'umukobwa, ahuranga ari babahungu bapfa kubijamwo, kumbura atagira n'amafaranga yo kwigurira irutura, sivyo? Mugabo kurondera abakobwa babandi bo akabikora. Ati ayabuze bazoca bamucira umunyororo w'agatsindikiro kongera ku imyaka 50. Iyumvire bene dati, sirafise amategeko twariko turabivuga. Bivuga ngo bamuciriye umunyororo w'ubuzima bwiwe bwose. Hanyuma yabuze bazoca bamwongera ko n'iyindi myaka 50 y'agatsindikiro. Uyo muntu mwumva ariho bene da. Erega hariho urubanza, abantu baravuga uvy'urubanza rw'Imana, no mw'isi hari urubanza bagucira ukasanga ati jewe Mana yo mwijuru. None uyo muntu mwumva ariho bene da. Erega nivyo Mose yari karabwira abisirayeli kugira ngo ntibabisamare ko buryo ukanka Imana nturiho. Ukanka Imana ntiwibaze ngo uriho. Udakoze icyo uwo muhungu yakoze uzokora ikindi. Bibiliya rero ati umviriza nimwitondere ayo mabwirizwa mukayigisha abana banyu n'abuzukuru banyu, inyungu muzokuramwo nukuramba. Hari abantu bapfa hataragera ugasanga imyaka yabo irakimiranijwe kuko abavyeyi babo babateguriye ibindi, babaguriye imiduga myiza, barabagisha amashure meza, mugabo bibagira kubabwira kwitondera amabwirizwa y'Uhoraho. Ugiye kumpanda uza gusanga abantu bari hagati y'imyaka 15 na 38 ari bo benshi bajyanye hajya. Mugabo amakosa azana nahe, n'abavyeyi babarondereye ibikenewe byose. Mvuge ngo ubuyi, ngira ubuyi bunyobwa n'abantu batagira amahera. Burya ibyo kujya byo mu gitondo turetse ubuyi baha abana ibiki izayi. Urazi vyiza bihabwa abana mu gitondo, bivana n'umuryango sinda kugora. Bivana n'umuryango, ukagirira neza umwana byose, ukamugirira impuzu nziza, amashure meza, mugabo ukamwima ijambo ry'Imana. Burya wibaza ngo buri kuramufasha. Hano twumvise ngo ayo mabwirizwa muze muyigisha abana banyu ku murango no mwijoro, kandi inyungu izovamwo nuko bizobaha kuramba. Twarangije dusengeye abantu b'abapapa. Hari abapapa usibye gukoranya abantu ngo bababwire ijambo ry'Imana mu mafamiye, bafise ikibazo abamama turetse ijambo ry'Imana no kuyaga bisanzwe muri famiye. Ugasanga umugore ari karasaba audience kugira ngo avugane n'umugabo. None muta ubona wo mpakanya, erega ndafise ibingoye ngo numva niruhiye. Indwi ya mbere igahera, indwi ya kabiri igahera, umugore afise ibimugoye, umutima uri mu kumuvamwe, ari mu gutuntura, hanyuma ukazobona ngo uwo araturitse, noneho biramwangiye agaca avuga, kandi yavuze bimeze gutya aca avuga nabi. Abapapa turi kumwe ngaha, hari uburyo bwiza bwo kugurura ikiganiro cyane cyane giciye mu ijambo ry'Imana. Abamama, hariho abamama uzosanga bafise abagabo bakijijwe, niyo bababwiye ati twigire hamwe ijambo ry'Imana, ukazavuga ngo ndiruhiye, nakoze natamye. Reka ndakubwire, burya umugabo wawe akwingingiye kumva ijambo ry'Imana, wewe ukigira sura ivu ukavuga ngo urarushe, burya bihindukiye akaba umugabo mubi, worondera kwiga ijambo ry'Imana kuko yakubanye mubi. Niyo mpamvu mu mutima wanje navuze nti uyu munsi turaza gukora ibintu bibiri: gusengera abapapa batagira umwanya wo kwigisha ijambo ry'Imana imiryango yabo, gusengera abamama batagira umwanya. Nimba ufise umugabo adakijijwe, wowe urafise ijambo, ivyagezwe urabizi,
ni ngombwa ngo ubibwire abana bawe. Usomye Bibiliya mu bitabo by'abana uza gusanga abana babaye beza bari bafise ba mama babo beza. Abagatatu tugomba gusengera ni aba bana. Usomye mu gitabo c'Abanyefeso hariya mu gice ca gatandatu umurongo wa kangahe, ku murongo wa mbere n'uwa gatatu gushika kwa gatatu havuga kuvyerekeye abana, kandi abo nibo nagomba ngo dusoma aya majambo nayo nyene tuvuge ko hari abana abavyeyi babo bakizwa bakabahamagarira kwiga ijambo ry'Imana bakavyanga. Ngo Bibiliya yawe ni yanje ivuga ngo iki? 6:1 havuga ngo bana mwumvira abavyeyi banyu mu mwami wacu kuko ivyo ari byo bigororotse. Gubahe so na nyoko, ico nico cagezwe ca mbere kiri mu isezerano, kugira ngo uronke amahoro urambire ku isi. Tuvuge tuti amen. Hari abana biyumvira ngo bazogira amahoro bansi ibwirizwa rya papa bakanga ibwirizwa rya mama. Hari abana b'intagondwa, batagondwa bari muri famiye, batagondwa bari ku ishure, batagondwa niyo bari mu ishengero. Umubwira ngo icara agahaguruka, wamubwira ngo haguruka akicara. Ugasanga abo bana muri societe ntashobora kubamarana kabiri, bavuga bati twebwe bene iyo ndero ntayo twemeye tuvemwo. Kandi baramuhanahana atujya mwana ntiyumva, ujya mwana n'umugarariji. Kandi Bibiliya ivuze ngo wubahe so na nyoko, wubahe ibyo bakwigishije, inyungu yabyo nuko uzorambira ku isi. Ndakubwire ngo uri ngaha ukaba utarezwe n'ijambo ry'Imana ngo wumva amabwirizwa ya so, wumviriza amabwirizwa ya nyoko, uri umwana uri ngaha ntiwitegure gutera umutaru, uzopfa nk'abandi bose, ibyawe vyibagiranwe nk'ivy'abandi bose. Mu mutima wanje niyumvirira ati umunsi n'umunsi wo gusengera imiryango. Ejo twari ngaha twinginga abapapa kugira ngo mufate amashingano yanyu kwigisha ijambo ry'Imana. Nimburize ngubu novuga ngo abagabo basengera hamwe n'amafamiye yabo muhaguruke. Ndazi kutoreka guhaguruka, mugabo kuri kose urakuzi wewe, urakuzi. Kandi singomba kubatera ibigeragezo nanje simbe shetani urabizi ko mubikora cyangwa utabikora. Umumama turi kumwe ngaha aterekwa gusengera hamwe n'umuryango, bamubwira gusenga we akaba agiye kuryama. Burya rero hari ibintu bizazanye mu mafamiye, ni ingene abantu bavyifatamwe. Hari aho usanga ingara ari mama, hari aho usanga ingara ari papa, hari aho usanga ingare ari abana. Mugabo umwe wese ku rugezo rwiwe bivuga ngo hari ingaruka mbi kwanka kumvira amategeko n'ijambo ry'Imana n'inyigisho uhoraho yavuze ku bantu biwe. Twagomba rero turangiza uno munsi turiko turasozera ibikorwa vyejo hahise. Twarashimiye abapapa, twarashimiye Mutama Minone Andre Theophile yafashije kugira ngo atwigishe. Hangize incamake y'ivyo twize nanje byakoze ku mutima wanje. Aha numva tugomba dusengerera. Tugomba dusengera iki? Iyi miryango. Turaza guhera kuri ba serugo na bayinarugo. Haza umwe dufatire piano hajya mubari wanje. Aba papa n'aba mama muve hasi, tugomba gusenga. Urabikora, utabikora hera kuno munsi. Twabivuze mu mwanya warenganye, reka mbibutse mwebwe muri ngaha. Muzosanga iyo turiko turahangayika hirya no hino, umugabo cyangwa umugore umubajije ati none bimeze gute, ngo reka ndiko ndirukanga ndiko ndarondera agafuka abana. Sibyo? Siko twese tuvuga. Umuntu ariko yirukanga arondera agafuka ande kabana. None burya vy'ukuri iyo umuntu ariko arondera agafuka abana nibo barya gafu. Burya serugo nta gafu arya, inarugo nta gafu arya, nagafuka abana. Mugabo ndakubwira ngo ako gafuka abana urondera ukabagaburira ijambo ry'Imana ribuzemwo, ndakubwire ngo uri kuragaburira ibyondo. Adam abwiwe ngo wavuye mu ivu wavuyemo n'igizosubiramo, bivuga ngo uri mugabo imhemu yacu ni ngombwa ngaburirwa amajambo y'Imana. Umwana wawe utamureresheje ijambo ry'Imana gaburira muhe ibyo wipfuza, mugabo umenye yuko uzoburiko uramugabanya iminsi y'ubuzima. Hari umugisha ku bantu bubaha Imana. Urugo rwose tugomba kurusengera. Aba papa n'aba mama turi kumwe muve hasi.
mube hasi tugomba kurangiza dusengeye imiryango. Ababikora turasenga ngo Imana ibakomeze ibashoboze, abatabikora Imana idutera intege bene data. Kazoza kacu, kazoza k'imiryango yacu, abana bacu, abuzukuru n'abuzukuruza hari umugisha kuko bigishijwe ijambo ry'Imana. Mpamavuta Yesu mbone kwaka, mpamavuta nakwiza, mpamavuta Yesu mbone kwaka, kugira umutwaro umukiza, kugira umutwaro umukiza, ngo ntabara baranduka, ngo ntabara baranduka, kugira umutwaro mwami, abandi burinde buca, abandi burinde buca, turirimbe wewe mwami, Yesu tugutazira.